Virtuaalreaalsus on löönud juba maailmas mõnda aega laineid. Ja mul on hea öelda seda, et siin samas Tartus kvartalis on avatud Futuruum, mis pakub virtuaalreaalsuse kogemust. Ja kui te tahate tunda ennast võlurina, laskurina või tahate hoopis rännata universumis, siis see on ideaalne paik seda kõike kogeda. Virtuaalreaalsus ehk tehistegelikkus on arvutiga loodud maailma ja objektide simulatsioon, mida inimene saab tajuda nägemis, kompimis, kuulmis ja või lõhnameelte abil. Ning inimene ja virtuaalne maailm saavad üksteist vastastikku mõjutada. Virtuaalreaalsuses saab teha väga erinevaid asju. Meil on kogemusi alates siis joonistamisest, lihtsatest ütleme, asjade ringi loopimisest, kuni ekstreemsemate asjadeni, kus saab tulistada, boksida ja absoluutselt igasugud asju, mis meil võiks pähe tuua. Me üritame pakkuda alati väga erinevat ja mitmekülgset komplekti kogemustest. Mis moodi see süsteem siis käib, et inimene tuleb siia, kas ta nüüd paneb prillid pähe, mis veel siin, kuidas see süsteem käib? Meil on otse loomulikult siis prillid, mille siis külaline saab haarata siis seina pealt, paneb neid endale pähe, aga enne seda ka paneb endale kätte puldid. Ehk siis prillid, sa näeb seda virtuaalmaailma ja pultidega ta saab selle maailmaga suhelda. Kui inimene on seal sees, siis otse loomulikult ta ei näe, mis tema ümber toimub. Ehk siis ta ei taju neid maailma piire, mis päriselt on. Selleks on süsteemi sisse ehitatud selline põhimõtteliselt karjuse süsteem, et kui mängija läheb liiga lähedale päris maailma piiridele, kus päriselt tuleb vastu siis sein. Ja siis keegi teda lööb. Ei ole nii hull. Siis õnneks keegi lööma ei tule, aga tuleb selline sinine võrestik, et kuule, sa oled nüüd piirile päris lähedal, et ära siit võrest enam läbi mine. Okei, et ilmselt seda ohtu ei ole, et pea lööd ära, aga kas nüüd on see, et inimene võib nüüd hakata võib-olla oksendama, hakkab iiveldama tal? Südamepahasust võib mõnikord seostada virtuaalreaalsusega, küll aga juhtub see siis, kui me ajame meeled segadusse. Ehk siis meie ajule ei meeldi, kui nägemismeel saab ühte infot ja tasakaalumeel meie kõrvas saab teist infot, ehk siis nagu merehaigus, aga tagurpidi. Ehk siis kui me näiteks paneme inimese Ameerika mägedele ja ta hakkab seal nüüd langema hästi järsult, siis silmad näevad, et toimub ilge kiirendus, aga tasakaalõlund ei saa mingit infot, et kuskil kiirendus toimuks ja siis süda läheb pahaks selle pärast. Meie siin üritame just sellise kogemusi vältida ja pakkuda just sellise kogemusi, kus mängija liigub füüsis maailma sise ringi sammudes, mitte me ei liiguta teda tema eest. Et kõik mängud ongi ehitatud täpselt nii, et me ei pane teile liikuma niiviisiga, nagu inimene ei liiguks, nagu ta ise ei teeks, vaid kui inimene otsustab liikuda, siis ta klõpsab nupule ja siis ta liigutatakse A-st B-sse ühe hetkega, nagu teleportitakse. See hoiab ära selle, et inimene läheb südapahaks või ta kukub uppi. Okei, nii, aga mina tahaks seda hullult proovida. Kas saab proovida? Loomulikult saab. Absoluutselt. Nii et kui ma olen näinud, et loomulikult on siin puldid kätte, klapid pähe, prillid ette, siis siin on ka seljaga. Miks me selle ranitse selga peab panema? Otse loomulikult me petame ära nägemismeele sellega, et me paneme prillid pähe, aga kogemusel lisab ainult rohkem reaalsust see, kui me suudame ka teisi meeli haarata. Siia sisse on ehitatud selline spetsiaalne passikõlar, mis annab suure sellise mütsu igakord, kui madalad noodid nii-öelda siit läbi lähevad. Okei, väga hea. Aga paneme selle vesti või koti siis mulle selge ära ja kusjuures seda ma nüüd proovin ei ole. Põhimõtteliselt ma olen sellises kohas, mis on nagu maha jäetud linn, siin on õnnetusi juhtunud. Ja nüüd minu eesmärk on jääda siin ellu, mul on siin püstol, granaadid, muud asjad ja need, kes mulle siis tahavad siin liiga teha, kui juba öelda, on siis mingiselt sellised nagu elavad zombid ja nad hiilivad ligi ja see on äge, et kõik toimub ikkagi ümber sinu ja sa oled siin nagu päriselt ka sees. Ja mis, kui me ennem rääkisime sellest, et siin läheb aeg nagu hullult kähku, siis ma isegi ei tea, kui palju mul on aega läinud. Hetkel mulle tundub, et ma olen siin ainult paar minutit mänginud, kuigi ma arvan, et mingi 20 minutit ikka tuleb kokku. Pea ringi ei käi, kõik on nagu selles mõttes hea. Ja kõik on ehtne. Et see nagu... Praegu ehmatasin. Nägite, mis ma teile räägin, et...
et kui asja nähti, siis mingised väiksed zombipoisid tulid mulle siia kintsude juurde ja see ehmatas tegelikult ikka päris ära küll. Ja kui inimene planeerib enda aega, siis mis võiks olla selline keskmine aeg siia tulles, millega ta arvestama peaks, ütleme, et perega? Kindlasti ütlen, et see võiks kindlasti vähemalt olla tund, sest sageli läheb see aeg nii kiiresti, eriti kui kunagi ei ole varem virtuaalreaalsus proovinud, sest kogemusi on väga erinevaid. Kogemuste sisu haarab sageli väga tugevalt endaga kaasa ja enne kui sa märkad, on see tunnikene juba läinud, eriti kui seda tundi tuleb jagada sõbra või perega. Nagu näete, mina olen mängumaailmast tulnud välja, aga minu mõlemad operaatorid on see siiamani sees ja kui ma ütlesin, et poisid, et teeme nüüd lõpuni, et ma just sealt tulin välja, et tahaks rääkida, mis seal on, siis ega nad ei kuule ja nad sealt vist välja ei tule. Nii et ma mõtlesin, et ma panen kaamera ise tööle ja räägin. Igal juhul, nagu juba alguses ütlesime, et see mäng tõmbab sisse, see on väga põnev, väga äge on seal sees olla. Ei ole sul mingit peapööritust, ei kuku sa kuskil, ei ole sul tasakaaru häireid, et nendele te mõtlema ei pea. Pigem, miks te sealt saate, on selline võimas mängu kogemus. Nii et kes kõik tahavad seda proovima tulla, siis minge vaadake kas www.futuruum.ee või loomulikult ka Facebookist leiate üles ja see on siis mõeldud nii eestlastele kui ka loomulikult välismaalastele.